Hari ini datang satu tank 300. Tengok dia punya body sudah sangat garang. Kita dengar dia punya exhaust live. Oh yo, exhaust original, mana boleh pakai. Hari ini datang tank 300. Owner ni cakap dia punya body sudah modify sampai sangat garang. Tapi tiap-tiap kali tekan minyak punya masa, exhaust langsung tak ada bunyi. So dia cari kita tolong dia buat satu custom air performance exhaust system. Jom. Kereta SUV besar macam ni sebenarnya bukan nak bunyi pincah sangat. Yang penting bunyi kena tebal, kena deep. Kena ada rasa macam kereta besar punya pressure. Tak tahu ini kereta keluar exhaust bunyi macam mana kan? Nanti kita pergi dengar. Tengok kerja tangan kita dulu. Kita tengok welding, dia punya piping, dia punya angle, dia punya detail semua. Semua ni yang hang-hang custom sendiri. Kenapa ada orang punya exhaust lepas custom, bunyi dia keluar tak solid? Sebab dia punya piping, dia punya design salah. So, bunyi dia keluar telus kosong. Jom tengok result.我们黑黑就在 Skoda Bukit Nak ada 还都有分行，拜拜。